Лучше дий, блядь, из хӀама аьнна, пацан жа лучше йила йилаш дий кхетаде цхьа. Блядь, из мо да хӀама дий, ду цӀех хетадар, цхьа ниже плинтуса хетадар сона, дус дий. Я хьадукха, са яхой, са нус яхочун хьадукха ма дий из къамаьл. Ай, фу нус фу я юцри, из ма лер вообще. Хац цунна, хац, да яхар из. Ай, со малагӀа вале, малагӀа яле, со будда вакх цун. Уж баш хоза ма хозий цунца. Валлахь. ЧӀоагӀа алмаш дийца из, блядь. Блядь, кхалнах синчка, маӀа ва из дий кхетаде, жа, жиигзун, блядь, аддахьа цӀен хет цун дий. Кхетаде. Ну, дий, блядь, из ший кхалла маӀа йолаш, из хьамели связь а геш, ший нанна бут цу дерг. Кхы чӀоагӀа ала дезий из. Я, аз яхой, сона ханкха, нокъ хӀама, дукха суг. Цхьа, блядь, кӀаьнкаш кхалла маӀа йоацаш, дий, блядь. Связь а уж лахь, новри дан. Дий, барки хой, дий, ма яж, ухсу дий, кхетаде. Цхьа духьал хьатӀал у саг вале дий, со будда вакх цу сага, кхетаде. Из кхалла маӀа доацаш дий, из эфире, из къамаьлаш ца деш, блядь. Хоза дац, мунг, хоза дац. А дел къунар дукха хӀама дац, блядь. Сона дез хоза. МичагӀар из, кхаьб мичагӀар из, блядь. Орстхо йоах, са наха бувч. Мишта дагӀар из тварь, заблокировать дар аз, фу дар аз цун? Я, а фу дар? А? Я, я, Алик хьатта сунца. Ва алейкум ассалам. Ну, товш хӀама дац, уж, ма бувц, уж бе мо, тё, дядам это. А дел вузу ди? Йига взрослый вола, вай, да, луди. Суга аьнна, кто, кегина, дукха хӀама аьнна, суга. Ай, фу йига ца тушти во? Цун дий, блядь, цун дӀа ца хьожаш бо цар, цӀагӀара царна дий, блядь, цу къонах бехк вошу цун е. Цун, цу йиша йихи а вортаве дий кхетаде. Дост, из дакъ, брат, дост, тӀера дӀа мала из, блядь. Уч Ӏачиян, бля, мегга уже сагга хьога ях аз, бля, хьо му ях аз, бехк къамаьл деш уч Ӏачиян. Аз ве гой, бля. Хье гъоля хьан. Хьун хьей ха дел вац, уг вац. Давай, я ава уча, давай, я биште ахал ха. Да, ани хочу. Ози. Я сама по себе, иншаллах. А я что я знаю, что мне делать. А делать ник хаддас. Ну, духу я, а сама, да, а я собой же, я, понятно? Сен кайфер, а, да, да. Астагфируллах, астагфируллах. Ма дувц, ма дувц, да дац. Ца Аллаха ма. Дал аьнчул со хӀама да дац. А со кхер ма кхер. Бойся Всевышнего Аллаха ди. Ну, аз бехк къамаьл дийцай, аз мишта аьнна тхона кхетаде. Иштта, бля, хулий ца Ӏачиян, цу цхьа кийра аьлар ди кхетаде. Ялат дуаш вах со, Дала хьадан ялат дуаш вах со ди кхетаде. А, кхетам, кхет, ялат яхе а духой. Бля, из дош ала тӀехьа ди кхетаде сай, яхе лелаш ва. Ну, пусть ты. Ай, хьо овдулун да ма аьнна дий аз. А ялат да хӀама. Бийш ва, да я, сица. Аз ваьха вай. Из мо ялат, из мо хӀама зуцаш яц яха ди. Сом понятно, батат хьатӀаьнна. Дальше буквеш дувцаш, дийца кхера, кхера, дийца, воши ила йица. Батат хьатӀаьнна, просто дой да. По-братски, что твоя? Ялат ди, из мо хӀама зуцаш хуц кхетаде. Понимаешь? Барига. Бисю, аваш хьачи ухи, вали пока, аваш. Аваш, я. Яла, бух кӀаьда вон нус бодра. Отец, луж, цах, цах. Ваш да дал, цнех, бех, ама, седлер. Вика, ты всё-таки понимаешь, это они строят из себя таких героев. Энг хьабал бац, будешь. Дахка, некоторые сестры не понимают, что они строят из себя в таких героев. Да, да, там ничего не. Какие же вы бессердечные люди, ва, вазида вахкан ял шоц биги жи тян бишме. Фатима, из мукъа да голос, запомни. Ничего не да.